Ingat umuli dito bantayan na paray. Ay, naroon pare. Ay, yawa, lumakay kan. Ay, agad na natapay. Nabandog si tao. Kabandog, pare. Agam enjoy. Kabandog, pare. Huwag nga ron paray. Makasangatan tulatan o madamdama. Ay, pare. Ay, yawa. Agistorya ka man, kit de. Ay, sige. Akin inunaan na dito eh. Pasal na ito paray. Sige, pare, ta. Dengge. Sige. Ay, na. Ada ti sunggaw. Awan, pare, sunggo. Imuli tinyog. Ay, niyog. Ah. O, sige. Ay, At damot buhaya dito yung baba. Oh. Ay, apay ti buhaya, Ay, pare. babisbisin na ito yung buhaya. Mabisbisin. Anya taramidan na di sunggaw. Tapno makaulaw. Na. Ke si daing mo ti buhaya. Ay, kaya gitin yung atap no kanin ti buhaya. Awan. Ay, sus. Sanay karkarik na sa mabisin. Urayan na ang bumaba. Yay! Awan. Anya taramidan di sunggaw. Sige man. Aguray ka, pare, ta panunot eh. Ay, anya taramidan na. Oh, ada jengataw di sunggaw. Nakasla na riga. Sige Apay man. no, tinaga na iti bunga tinyo, pare. Awan, handikan ka no. Nalaing DJ, buhaya jay siraw, urayan na nga makaulog. Eh, kasano ngay nga ro na makaulog ti onggoy, pare. Eh, kakpanunot ka, si Kamay. Ay, sus na rin. Oh, niya. Sige, panunot. Ay, sa talaga asaan ko amwa, pare. Di mamaw? Wan, pare. No, ibagamon. Ay, kakastoy na. Ay, sus. Sunggulang DJ. Ah. Babaya mo na ta problema na mo. Tano ka sa nung umulaw. Dore si dati buhaya. Anya. Intakin din. Intakin din. Intakin.